Hier soir, un auteur a assassiné l'un de ses confrères lors d'une séance de dédicace. Il l'accusait d'avoir plagié son dernier roman. Et c'est vrai que les deux ouvrages se ressemblaient étrangement. Sauf que on a découvert que les deux avaient utilisé la même intelligence artificielle pour les écrire. Et dire que tout cela aurait facilement pu être évité. Avec Mammouth AI, comparez facilement plusieurs intelligences artificielles dans une seule interface. Accédez aux meilleures IA dans une seule interface. GPT, Claude, Gemini, Mistral et bien d'autres. Comparez facilement leurs réponses pour obtenir des résultats plus fiables. Analysez vos PDF, images, documents et captures d'écran en quelques secondes. Profitez aussi du chat vocal, de la dictée et de la génération vidéo. Toujours à la pointe, Mammouth AI ajoute les derniers modèles dès leur sortie. Et avec Mammouth Code et l'API Mammouth, intégrez l'IA directement dans vos outils. Basé à Paris, Mammouth AI est conforme au RGPD et hébergé en Allemagne. Vos données ne sont pas utilisées pour entraîner les IA. Disponible dès 10 € par mois. Découvrez Mammouth AI en cliquant sur le lien en description. Le cinéma est un art qui peut nous faire passer du rire aux larmes, surtout lorsque c'est un humoriste qui tire sa révérence. On comprend alors que derrière ces sourires iconiques, ces improvisations géniales ou ces grimaces hilarantes se cachent des êtres fragiles. Et quand l'un d'eux disparaît, ce n'est pas seulement un comédien que l'on perd, mais une présence familière qui accompagnait nos vies depuis de nombreuses années. Et ce n'est alors plus la fiction qui nous bouleverse, mais la réalité. Comme ce jour où le monde a appris la disparition tragique de Robin Williams. S'il faut parfois une vie entière pour devenir l'un des plus grands comiques, un seul jour peut suffire pour faire pleurer la terre entière. Le cas dont je m'occupe est celui d'un homme qui cachait sa tristesse derrière un sourire légendaire. Aujourd'hui, je vais vous parler de la mort tragique de Robin Williams. Robin McLaurin Williams naît le 21 juillet 1951 à Chicago, dans l'Illinois. Enfant solitaire mais doté d'une imagination débordante, il se réfugie très tôt dans l'humour pour attirer l'attention et faire rire son entourage. Après des études de théâtre à la prestigieuse Juilliard School de New York, il s'installe en Californie et fait ses débuts sur la scène comique. C'est à la télévision qu'il se fait remarquer dans le rôle d'un extraterrestre loufoque dans la série Mork et Mindy. Wait a minute, who are you? I am Mork, from Mork. Jabaza. Le public découvre alors ce qui sera son plus grand talent, une capacité rare à faire rire n'importe qui instantanément. Un talent qui lui permettra de conquérir le public. Son humour imprévisible et sa rapidité d'esprit fascinent immédiatement le public américain. Très vite, Robin devient une véritable sensation comique. Ses spectacles affichent complets, ses passages télé deviennent cultes. Et Hollywood découvre un artiste capable d'improviser à une vitesse vertigineuse. Robin n'est pas seulement drôle, il semble habité. Sur scène comme à l'écran, il transforme chaque apparition en véritable feu d'artifice comique. Come on in. Mais le succès commencera à le consumer. Comme beaucoup d'humoristes célèbres de son époque, Robin Williams tombe dans les excès d'Hollywood. Drogue, alcool, nuit sans sommeil. Son ascension fulgurante s'accompagne d'une vie personnelle chaotique qui aurait pu le conduire à sa perte. Mais en 1982, la mort par overdose de son ami John Belushi agit comme un électrochoc. Robin décide alors de reprendre le contrôle de sa vie. Une bataille qu'il ne cessera jamais de mener. Durant les années 80 et 90, Robin Williams devient l'un des acteurs les plus aimés au monde. Avec son énergie débordante, son regard d'enfant et son improvisation permanente, il donne à chacun de ses personnages une humanité et une sincérité rares.
Que ce soit dans Good Morning Vietnam, Hook, Jumanji, Mrs. Doubtfire ou encore Aladdin, où il prête sa voix au génie avec une performance devenue mythique. Robin semble capable de transformer chaque scène en moment de vie imprévisible. Il quitte alors le statut de simple comédien pour devenir une présence familière pour des millions de spectateurs. Mais les clowns peuvent aussi nous faire pleurer. Derrière l'humoriste exubérant se cache également un immense acteur dramatique. De nombreux rôles permettent à Robin Williams d'exprimer sa sensibilité. Avec des films comme Le Cercle des poètes disparus, Will Hunting ou L'Éveil, il prouve qu'il n'est pas seulement un génie comique, mais aussi un acteur capable d'émouvoir profondément le public. Ses personnages sont souvent bienveillants, fragiles ou blessés, cherchant à redonner espoir aux autres. Comme si, à travers eux, Robin tentait lui-même de combattre une certaine mélancolie intérieure. Une mélancolie qui cachait une véritable douleur. Plus Robin Williams fait rire le monde, plus une certaine mélancolie semble grandir en lui. Plusieurs proches décrivent un homme extrêmement fragile, sujet à l'anxiété et à de profondes périodes de solitude. Robin donnait souvent l'impression d'avoir besoin de combler chaque silence, comme si l'humour lui permettait de tenir ses propres démons à distance. Mais avec les années, une fatigue psychologique semble s'installer durablement. Une fois les rires terminés et les caméras éteintes, le vide réapparaissait instantanément. Un état mental qui se dégradera brutalement en 2014. Cette année-là, Robin Williams commence à souffrir de troubles de plus en plus inquiétants. Il semble perdre peu à peu ses repères, sombrant dans l'angoisse, la confusion et une profonde détresse psychologique. Les médecins évoquent alors une dépression sévère. Peu avant sa mort, Robin Williams est également diagnostiqué atteint de la maladie de Parkinson. Mais malgré ce début de réponse médicale, personne ne comprend encore réellement le mal qui détruit progressivement son esprit. Un mal qui l'amènera à mettre fin à ses jours. Le 11 août 2014, le calme règne dans la maison de Robin Williams à Paradise Cay, en Californie. La veille au soir, l'acteur s'était isolé dans une chambre de la résidence après avoir souhaité bonne nuit à son épouse, Susan Schneider. Rien ne laissait présager qu'il s'agissait de leurs derniers échanges. Le lendemain matin, Robin ne répond plus. Son assistante personnelle finit alors par pénétrer dans la pièce. La scène est terrible. Robin Williams est retrouvé sans vie. Il s'est suicidé par pendaison à l'aide d'une ceinture attachée à une porte. Il avait 63 ans. Aucune lettre d'adieu ne sera retrouvée. Et tout le monde cherchera une explication. Après sa mort, beaucoup voient dans le suicide de Robin Williams le drame d'un homme rongé par la dépression. Les médias évoquent alors la pression de la célébrité, ses anciennes addictions ou encore une profonde détresse psychologique dissimulée derrière son humour. Pour beaucoup, Robin Williams devient alors le symbole du clown triste. Un homme capable de faire rire le monde entier, tout en cachant une immense souffrance intérieure. Mais son autopsie apportera une grande révélation. L'autopsie révèle que Robin Williams souffrait en réalité d'une maladie neurodégénérative rare et particulièrement violente, la démence à corps de Lewy. Cette maladie attaque progressivement le cerveau et peut provoquer hallucinations, angoisses extrêmes et altérations profondes de la personnalité. Les spécialistes expliqueront plus tard que, durant ces derniers mois, Robin vivait probablement un véritable enfer neurologique. Sa femme décrira même ce mal comme un terroriste chimique dans son cerveau. Robin Williams combattait en réalité son propre esprit. L'annonce provoque une onde de choc mondiale. Pour des millions de personnes, Robin Williams représentait la joie, l'enfance, le rire et l'imagination. Personne ne semblait capable d'imaginer que cet homme, qui apportait autant de bonheur aux autres, souffrait intérieurement à ce point. Partout dans le monde, les hommages affluent. Des montagnes de fleurs apparaissent devant la maison de Miss Doubtfire à San Francisco.
Disney rendra également hommage au génie qui avait donné vie au génie d'Aladin. Les réseaux sociaux se remplissent de scènes cultes, de citations et de souvenirs. Beaucoup réalisent alors à quel point Robin Williams avait marqué leur enfance, ou parfois juste remonté leur morale dans les moments difficiles. Le monde entier perdait un ami. Aujourd'hui encore, Robin Williams reste une figure à part dans l'histoire du cinéma. Peu d'acteurs auront réussi à faire rire, pleurer et rêver plusieurs générations avec une telle sincérité. À travers tous les personnages qu'il a incarnés, il a façonné tout un pan de l'imaginaire des spectateurs. Robin Williams laisse derrière lui une galerie de personnages inoubliables. Des personnages lumineux, créés par un homme qui sombrait peu à peu dans l'obscurité. Les gens qui illuminent la vie des autres sont parfois ceux qui traversent les nuits les plus sombres. La mort de Robin Williams nous rappelle un triste paradoxe. Les personnes qui nous font le plus rire ne sont pas forcément les plus heureuses. Derrière l'humour, le talent ou l'énergie débordante peut parfois se cacher une immense souffrance invisible. Comme si certains artistes transformaient leurs blessures en lumière pour les autres. Et c'est justement ce décalage vertigineux entre l'image publique et la réalité intérieure qui rend ces destins si bouleversants. Un sourire n'est pas toujours un signe de bonheur. Parfois, c'est simplement un cadeau offert aux spectateurs. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Smile, my boy. It's sunrise. Faire rire les autres est parfois la meilleure manière d'éviter de pleurer soi-même. Allez, je vous laisse. La mort m'attend.